Lục Choi Stephenson, nẹ bóng ca trở thành lương đồng bồn. Chuyên chiết ông Lê, bàn chạp score trở thành lương một đồng bồn, nơi ngay tì mà phây phạm phì khai cảnh nhá, cứ xạ cả ra mùi phôn phạm bày rồi mà phây phạm buồn. Cả phì sáu, cả đào trở thành lương một đồng bồn ní, vừa nơi sọc khá linh tấn, đòi phải chi chun nơi sọc ní, hiệp áo chạm mơ trở thành lương cực cực nề. រថភ្លើងផ្ដាមឡើងដោយមានមនុស្សជិះសេះនៅខាងមុខរត់នោះដើម្បីដេញមនុស្សឲ្យថយចេញឆ្ងាយពីរថភ្លើងມັນយូរប៉ុន្មានអ្នកបើករថភ្លើងក៏បើកនាំមុខមនុស្សជិះសេះទៅវិញនឹងទៅកាន់ទីឆ្ងាយពីហ្វូងមនុស្សទាំងឡាយរាល់ៗខណៈដែលមានល្បឿនក្នុង 1 ខែ ដំបូងដែលជនជាតិអង់គ្លេសបានស្គាល់ហើយក៏ផ្ដើមប្រើរថភ្លើងចាប់តាំងពីពេលនោះមកមនុស្សប្រើគ្រឿងចាក់ដំបូងគេគឺ George Stephenson លោកជាអ្នកព្យាយាមបង្កើតរថចក្រច្រើនឆ្នាំទៅបានលទ្ធផលល្អលោក George Stephenson ជាកូនរបស់កម្មករអ្នកជីករ៉ែជុំថ្មដ៏ក្រីក្រម្នាក់កើតនៅថ្ងៃទី9ខែមិថុនាគ្រិស្តសករាជ 1850 នៅឃុំវីឡាប់ជិតស្រុកនីហ្វាសើម្ដាយរបស់ចយស្តេហ្វេនសនមានកូនដល់ទៅ6នាក់ដូច្នោះស្តេហ្វេនសនត្រូវជួយឪពុកម្ដាយធ្វើការដើម្បីរកប្រាក់មកតាំងពីខ្លួនមានអាយុនៅតូចម្ល៉េះមុខការសំខាន់របស់លោកមុនដំបូងគឺជួយមើលប្អូនតូចៗដើម្បីមិនឲ្យរត់ជញ្ជូនជុំថ្មកិន ការងារក្រៅពីនោះគឺទៅទូស៊ីឈ្នួលខ្វិលគោគោះមើមឆៃថាវនិងដឹកសេះលុះធំបានបន្តិចក៏ស៊ីឈ្នួលរើសជុំថ្មពីកំទេចថ្មពេលមានអាយុ 15 ឆ្នាំលោកបានធ្វើការជាអ្នកបើកឡានលុះអាយុបាន 21 ឆ្នាំលោកមានប្រាក់ចំណូលបាន 1 pound ក្នុងមួយសប្តាហ៍ដែលអាចចាត់ទុកថាជាមនុស្សស្ដុកស្ដម្ភក្នុងឋានៈជាកម្មករសម័យនោះ ក្រោយមកលោកក៏បានការប្រពន្ធប៉ុន្តែនៅជាមួយគ្នាមិនទាន់បានប៉ុន្មានផងប្រពន្ធក៏ទទួលនៅមរណភាពទៅលោកក៏ត្រូវតែចិញ្ចឹមកូនប្រុសតូចដែលមានឈ្មោះថារ៉ូបឺតដេក្លូនឯងការលោកចយនៅអាយុតិចនោះឪពុកម្ដាយរបស់លោកគ្មានប្រាក់ដើម្បីឲ្យលោកបានសិក្សារៀនសូត្រអ្វីឲ្យពិតប្រាកដឡើយដូច្នោះបានជាចយស្តេហ្វេនសន ចេះសរសេរនិងចេះអាននៅពេលលោកធំទៅហើយការសិក្សារបស់លោកដោយច្រើនតែងតែមានការជាប់ជំពាក់នឹងរឿងឡានដឹកជញ្ជូនថ្មការនៅក្មេងលោកតែងតែធ្វើឡានដឹកជញ្ជូនជុំថ្មដោយដីឥដ្ឋលុះធំឡើងក៏ត្រូវធ្វើជាអ្នកលាងរថយន្តនេះហើយតមកក៏បានបើករថយន្តនេះដែរថែមទាំងបានសិក្សាកែខៃទ្រង់ទ្រាយផ្សេងៗនៃរថយន្តនេះយ៉ាងស្ទាត់ជំនាញទៀតផង ការបើកលោកមានប្រាក់ចំណូលល្មមសមគួរនឹងចេញថ្លៃរៀនហើយនោះលោកក៏បានទៅរៀនអានសរសេរនិងគិតលេខនៅសាលារៀនពេលយប់យប់តែចំណេះវិជ្ជាជាច្រើនក្នុងផ្នែកវិស្វកម្មរបស់លោកបានពីការអនុវត្តផ្ទាល់ច្រើនជាងការសិក្សាទ្រឹស្ដីខ្ពស់ៗគឺបានដោយការកែគ្រឿងរថយន្តនិងគ្រឿងប្រើផ្សេងៗក្នុងការដឹកនាំជុំថ្មនោះឯង ដែលជួយឲ្យលោកមានចំណេះវិជ្ជាកាន់តែស្ទាត់ជំនាញខ្លាំងឡើងរាល់វេលាថ្ងៃមួយគ្រឿងបូមទឹកខូចខណៈនោះអណ្ដូងជុំថ្មក៏លិចទឹកជាងនឹងកម្មករទាំងឡាយទាល់បញ្ញាមិនមានអ្នកណាកែកើតមានតែឈប់ធ្វើការប៉ុណ្ណោះលោកចយស្តេហ្វេនសនក៏យកចិត្តទុកដាក់ទៅពិនិត្យវិច័យរកកន្លែងដែលខូចតែម្នាក់ឯងរហូតបានសម្រេចហើយបានបូមទឹកចេញពីអណ្ដូងអស់ មេការអណ្ដូងរ៉ែដឹងក៏ឲ្យរង្វាន់ដល់លោកដប់ផោនបុកសំនឹងប្រាក់នៃការថែរក្សាគ្រឿងចាក់ត្រូវទទួលបានថ្លៃពលកម្មក្នុងមួយឆ្នាំ100 pound ទៀតផងវិស្វករទាំងឡាយបានព្យាយាមរកមធ្យោបាយប្រើចំហាយទឹកដើម្បីជួយដល់កម្លាំងគ្រឿងចាក់មកយូរហើយដូចជាប្រើរថទាញជំនួសកម្លាំងសេះជាដើមតែក៏នៅពុំទាន់មានអ្នកណាគិតឃើញ ក្នុងគ្រិស្តសករាជ 1770 មានជនជាតិបារាំងម្នាក់ឈ្មោះកាត់ណូតបានសាកល្បងបង្កើតរថដែលប្រើដោយកម្លាំងចំហាយទឹកតែរថប្រភេទនេះធ្ងន់ហួសហេតុពេក
nơi bê đầy dọc chênh bà bạc kà ná, ta anh thầy thua ôi thân nôn khôi khát ọ, đôi chân này hỏi, tớp trâu bình chốc ôi bà tử huynh. Nẹ đai bằng cát bàn lọ chứa tìm ông phát kà nốt cư trê vệ thịt, nâng nẹ sọc khôn vó nây bà tế ông khlê. Đại phụ kế, bàn bằng cát rốt con buôn bà cầm lãng tức nước nông cử xạ kà rạch mùi quán bàm bày rồi. Rốt bà phết nếp bà cà bán, tại thân nào xa mai nốt nơ bông toàn bàn lọ. Cà bà rốt miên tùm ngôn thông ngôn đôi chân nét, bạc bò tàu có thuơ ôi bà tế thân nào khôi khát chì chàng. Giang na có đói, ca rộng bó, bề thê vịt, thua ai phụ ca mà có chịp chung thmó, bà thna chọn bàn cường chạc, mặc chui bù lạc cam nông ẩn đông chung thmó chỉ khẳng. Còn chịch rạp chung thmó, có bàn kết thua phâu chớ, hai dọc mặc phâu phâu đại, ai rốt chùm hai tức rốt bán, đòi mình ai tùm ngôn bầm phản thân nào. Đối chân hai nông cử xạ cả rạch, mùi quân bàm bày rồi bún, thuê vệ thích, có bàn bằng cát rút đài rút phâu đài đầm bầy pra xâm rạp chíp chung thmó nơi tam đông phâu rút vết phía kháng thủ bốn còn tại tật lọc chít thngôn hơi đào dựt chiêng rút đài pra bì môn nục tự tiền ca đa nầy rút nâu lơ phâu riếp chẳng tại thuơ ai con rút ra ở thịa bì phâu chì nhực nhuốc. Đôi chân hai tự miên mà nụ mà nệ chung mô Lê khín sọc kết phơ phơ đáy. Hai phơ con rút miên âm nai ca nghi sử dụ nâng mân rõ đôi môn tiết. Đôi đặt bên chỗ khăn nê ai xúc rõ hốt phơ ai krom chịp chung thamo ai sọc. Lực pra rút rõ phết nê ban đặt tập phò lọ khu chê tì quập chật. Mà chắc hẳn đông chung thamo phơ y lãng. Đã nâu chất sọc cầm nát rõ bó chói Stephenson. Bạn tình rút bài Trevetic mặc bà George Stephenson cho chất tờ mơ rút bài này hợp chi diễm riêng nâng bằng cách rút dọc bài nụ lúc đó ngày mùi lột chênh xong đầy thả lột nâng sang rút mây mùi ai phụ cài chiếc nịch tờ tiền mà chắc hẳn đông chung thmo nơi ai Lee Greenwood chưa tục chất tờ bài lột chạy bà nâng cừng ổ bà có đâm bầy bì sao Stephenson bà phê lý sao ở rìa phê đọc khai hai bàn sang rụt nốt xâm rạch nông ngay tìm ở phê prám cả cả đá cứ xạ cả rạch mùi quân bà mời rồi đọc buồn bà rong rốt phơ bì chớ nâng miên con đáy buồn hai bòm phông lưng của ai tiên như rốt tùm ngôn xàm sạch tàu làng núm nâng miên lục bươn nông mùi màu buôn máy hai ôi chú mùa thà floater tạm chú mùa mê tọp à lòng mong để miên kê chú mùa mùa nệ. Phần tay cầm lăng rụt nút, nâu phùm toàn phụ cái chiêng cầm lăng xếp phần màn tê. Đại nội dự lầm mốm, ai nâng pra xếp tìm bàn. Lúc Stephenson, nâu phùm toàn bênh chất nâng rụt đại lục bằng cát nô tê. Đại quạt nâu tạp chi diêm phơi ai phụ cái lăng chỉ rươi rươi. Rồi viên ní, mê chắc hẳn đông rai chung thơm mó, chỉ tràn còn lãnh. Bạn chui lục, ai sang rốt hai ca nghe cao phí nế cứ bằng cát lưng cốm xâm rạp ca mơ co dọc tập rạp rạc nông ngân đông chung thơm mò đồng bệnh bình chí phí phê dọn tà rai này cạp tu Usman rạp chung thơm mò. Rốt ca ba nôm lưng chân lọc cho tập nông ngân đông đòi chở Usman nông ngân đông chân tạp tu chê mọc mân nụ phơ ai miên ca sạp nông ngân đông chung thơm mò chỉ chán bòm tình cát hẹt ca nế chỉ nhực nhoi tiệt phòng. Tôi bật bên nó, nơi phụng tuân miên bằng cách phương ở kỳ sân đi pra nổ lại. Lúc Stephenson, chỉ dìm sang trong kiêng bộ phết đại lúc Usman mình ai chạp chạy bán, đòi sự đầy ưu sạp chỉ dìm nâng dốc chất tục đại. Phết bất tên lúc mình miên chìm nơi vị trí kháng kỳ mỹ rưu rụt vật chế, có đại Stephenson. Ai pra trong kiêng đại bình chí phốt phí bí phê dân tà rai khăn nông lệ gần nạ sở điện khả nế. Hai rồi dễ phê này ca bằng cách này, vì bà hạ nâng nệ vật chia sát cho mùa Sơ Ang Phở Đề Vĩ để bàn bà đất chứng kiến nụ làng đại. Tiếng Sơ Ang Phở nâng Stephenson bàn bà tiết vị thi ca bài bà đổi khỉa cứ trở bà tiếng lâu hạ để miền rừng tối đâm bay ai oxy-san trên chỗ bán hay thuê ai bao nâng thọt. Nếu chúng mình chứng kiến đảm bây thôi ở phật cổ thân nạc bị cạp tốt,
hay phlương nơ tai rẹ sa phân lưu phlư bàn đọt đài. Cảm ơn con đông chung thmo trey o chì khlang đời bàn chinh kiêng bạp nịch máu pra đo tư hào chinh kiêng nịch tha dò đi đòi phlắc mọc bì biệt tha dò đài chì chmuốc nông bì xa bà răng nô ánh hay kê bàn rây prạc nê nằm bây dọc tư top cun sạch Stephenson đo tư 10.000 pound. Nông mạch châm xa máy chung thmo krong lông đài cung phong tay pra nô trâu chinh chung đạc kập bàl mọc lâu xa mất ទីប្រជុំជនដតីដែលនៅចិត្តផែកកប៉ាល់ប៉ុន្តែពេលដែលមានការជីករ៉ែបជុំថ្មក្នុងទីប្រជុំជនកណ្ដាលប្រទេសដូចជាខាលីងតុនដែលនៅឆ្ងាយពីផ្លូវទឹកច្រើនតែប្រកែកគ្នាពីការជញ្ជូនជុំថ្មក្នុងការប្រកែកគ្នានោះអ្នកខ្លះក៏ណែនាំឲ្យជីកប្រេកតែក៏មានច្រើនគ្នាដែលយល់ឃើញថាគួរតែសាងផ្លូវរទេះភ្លើងជញ្ជូនជុំថ្មល្អជាង ក្នុងនោះមានជនជាតិអង់គ្លេសម្នាក់ឈ្មោះអេដវើដហ្វីសបានព្យាយាមស្ទុះស្ទារឲ្យមានការកសាងផ្លូវរថភ្លើងនេះឡើងទីបំផុតរដ្ឋសភាបានចេញច្បាប់ឲ្យសាងផ្លូវរថភ្លើងរវាងស្រុកស្តុកតុននិងខាលីងតុនដើម្បីប្រើការដឹកជញ្ជូនជុំថ្មដែកពោតនិងទំនិញដតីដែលមិនមានអ្នកណាគិតដល់អ្នកជិះទេ ព្រោះມັນគិតថានឹងមានអ្នកណាចង់ជិះរថស្មៅគ្រោកដែលជញ្ជូនទំនិញបែបនេះហើយក៏មិនមានអ្នកណានិយាយពីរថភ្លើងនេះដែរពេលនោះនៅប្រើសេះទាញខ្សែរទេះភ្លើងនោះឡើយប៉ុន្តែមានមនុស្សម្នាក់ដែលនឹកដល់រថចាក់នោះមនុស្សនោះគឺលោក Stephenson ហើយ Stephenson បានធ្វើដំណើរទៅរកលោក Edward Fries ហើយបបួលឲ្យមើលរថចាក់ដែលលោកធ្វើដើម្បីទាញរថជញ្ជូនជុំថ្មពីឥណ្ឌូ នៅ ទី បំផុត លោក Edward Fries ក៏ សុខ ចិត្ត ទៅ មើល រត់ របស់ Stephenson ហើយ សុខ ចិត្ត ជួល Stephenson មួយ ឆ្នាំ 300 pound ឲ្យ ធ្វើ រត់ នោះ Stephenson ត្រូវ នឿយ លំបាក ខ្លាំង ព្រោះ មិន មាន អ្នក ណា ជួយ សោះ លោក ត្រូវ ធ្វើ ការ តែ ម្នាក់ ឯង ត្រូវ ជួល កម្មករ ដោយ ប្រាក់ របស់ ខ្លួន ឯង ត្រូវ ចាត់ កក សាង ផ្លូវ រទេះ ភ្លើង តាម ខ្នាត ឲ្យ លោក ត្រូវ ការ និង ត្រូវ ព្យាយាម បង្កើត រត់ ចាក់ តាម សេចក្តី យល់ ឃើញ របស់ លោក Stephenson ធ្វើ បាន សម្រេច ហើយ ចាប់ ផ្ដើម បើក រថ ចាក់ ទាញ ខ្សែ រទេះ ភ្លើង ជា គ្រា ដំបូង នៅ ថ្ងៃ ទី 28 ខែ កញ្ញា ឆ្នាំ 1825 រថ ភ្លើង ផ្លូវ នេះ ជញ្ជូន រ៉ែ ភ្យូង ថ្ម និង មនុស្ស ជិះ ពី ស្រុក ខាង លីងតុន ទៅ ស្តុកតុន យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ ក៏ ពុំ សូវ មាន អ្នក និយម ជិះ រថ ភ្លើង ច្រើន ដែរ គឺ ច្រើន នៅ ជិះ រទេះ សេះ បေါ် ផ្លូវ ទៅ ជាមួយ រថ ភ្លើង ប៉ុន្តែ លុះ រទេះ ភ្លើង របស់ Stephenson បើក លឿន ជាង សេះ រទេះ សេះ ហើយ នោះ ទើប មនុស្ស ទាំង ឡាយ និយម ឡើង ជិះ រថ ភ្លើង ច្រើន ឡើង ច្រើន ឡើង ទាល់ តែ រទេះ ភ្លើង ប្រែ សភាព ទៅ ជា យន្ត ជំនិះ ប្រចាំ ផ្លូវ រហូត មក ផ្លូវ រថ ភ្លើង ដែល ត្រូវ កក សាង ឡើង ក្នុង រយៈ កាល តទៅ មក ទៀត គឺ Lovey Colchester ទាំង នេះ ដោយ សារ ការ ឧស្សាហកម្ម ធ្វើ លំ ទាំង នេះ ដោយ សារ ការ ឧស្សាហកម្ម ធ្វើ សម្ពុត នៅ Manchester ត្រូវ ប្រើ កប៉ាស ដែល ជញ្ជូន ពី ទ្វីប អាមេរិក មក ឡើង កូក ឯ Liverpool ហើយ រត់ ការ ក៏ បាន ហៅ ចយ Stephenson មក ធ្វើ ជា វិស្វករ រៀបចំ រទេះ ភ្លើង រៀបចំ រទេះ ភ្លើង នេះ ប៉ុន្តែ កាល ការ កសាង រទេះ ភ្លើង នេះ ត្រូវ ជួប ប្រទះ នឹង ឧបសគ្គ ច្រើន ព្រោះ មាន អ្នក ជំទាស់ នឹង ការ កសាង នេះ នៅ ពេល ដែល ជាង ចេញ ពិនិត្យ ភ្លើង ម្ដង ម្ដង តែង តែ ត្រូវ ទទួល ការ គម្រាម កំហែង និង បន្ទូស រ៉ាយ ផ្សេងៗ ព្រោះ ពួក ម្ចាស់ ដី និង ម្ចាស់ ព្រៃ ខ្លាច ក្រែង រទេះ ភ្លើង ធ្វើ ឲ្យ ខូច ផល ប្រយោជន៍ នៃ ការ ងារ ហត្ថកម្ម កសិកម្ម និង ផ្ទះ សម្បែង របស់ ខ្លួន ម្យ៉ាង ទៀត កាល បើ មាន ញាត់ សុំ សាង ផ្លូវ រទេះ ភ្លើង នេះ ចូល ទៅ ក្នុង រដ្ឋសភា ក៏ ត្រូវ ជំទាស់ យ៉ាង ត្រហឹង អឹងកង ដែរ ដោយ សារ ពួក ម្ចាស់ ព្រែក និង ម្ចាស់ រទេះ សេះ ខ្លាច ក្រែង រថ ភ្លើង បំផ្លាញ ផល ប្រយោជន៍ របស់ ខ្លួន ម្យ៉ាង វិញ ទៀត ស្រែក ខ្លាច ក្រែង រទេះ ភ្លើង រត់ កាត់ ដី របស់ ខ្លួន Stephenson ត្រូវ គណៈ កម្មការ ដែល រដ្ឋសភា បង្កើត ឡើង ដើម្បី សាកសួរ បញ្ជាក់ រឿង ជា ច្រើន ក្នុង នោះ មាន ទាំង ពាក្យ លួងលោម តាម សិល្បៈ នៃ ការ និយាយ របស់ ម្ចាស់ ដី ដើម្បី ឲ្យ ក្រមការ នៃ ការ កសាង ផ្លូវ ដែក នេះ រលី រលំ ទៅ
Krenov Stephenson lùm bạc chất giang khlăng bởi lúc chỉ nẹ phật phơn nâng sạc xa khuôn ánh đòi mình bàn riêng phì vì chiếc sản sạc xa nà lại lúc trâu mọc bọc cây chì mùi nâng sma rật đầy nẹ càng chì bắp nâng nẹ nè dô bài đề miên ca sạc xa khu tại tu chì giang nà gọt đói có lúc bằng chì dìm chừng ôl bằng hai bởi dọc nè ca có sang đột lương xài ní đã rạp đọc tì bóng phật lục miên chơi chùm ní hai rốt sắp hiếp bọc các bà bì rì chì kết đồng bây rít chăm phá lâu ra tè phá lưng ní nông chân nà mùi bọn bàm bây rôi mà phây bàm mùi ca có sang ra tè phá lưng ní lùm bạc lắng rùa trâu sang sắp hiếp đọc tàu học sắp hiếp sắp hiếp trâu thuê phá lâu ra tè phá lưng cắt núm trâu thuê ụt thăm phía kê chạc cắt tam sọc Liverpool đầy khuôn ánh nâng trâu lục băng đồng bây đạc phá lâu ra tè phá lưng. Các bạn đã phá lâu ra tay phương sạch hỏi Stephenson bàn chặt chanh sang rốt phương thông mây láng để miên cầm lăng khắp phút bông phót nông rốt nông mùi mong bàn mà phây phẩm bầy máy nâng cầm lăng để rốt tam thông mặt áo mùi mong đập phạm mây. Các bạn đã phá lâu ra tay phương bàn thua lăng nông cử sạc ra mùi bông phẩm bầy rồi mà phây hỏi nệm miên kết tư dụng xâm khăn đầy chô tự rung nông bị thị ní từ lâu trước of Wellington đại khả nạn nốt nước nông đầm này chia nơi dựa rõ thạ một trầy. Rồi tệ phần lương đầm bông này miên bà rong xâm rạp chiếc đo tờ bầm bầy bà rong. Tại cụ ấy sợ đại chi phun phế, rù miên hẹt ca mùi cụ ấy khai cư rốt mân trầy mân nệm miên chung một thà Haskinson trở rực lương xài nếp bọc sạp mùi rùm bạch nông khả nạn đầy lộc cầm phung tệ chiên chọc bì rồi tệ phần lương hay nghĩa tờ nơi dưới chư mùi nâng York of Wellington. Stephenson bạn phơi ca phát này có sang phá lâu ra tay phá lưng không có tay ông khá lệch chia chát phá lử miền kìa mùi thôi chia ạ phí ba ca có sang phá lưng nha đo tay phá lưng. Stephenson tay tay tinh xong bởi đẹp xinh xinh vì con pro hồ bọt lô chú mô Robert đầy chí niệm miền kê chú mô lục bấy bần tốt bì lục đại nụ. Cho Stephenson bạn tự tu mô ra nạp hiếp không cử sạc ra mùi phá lưng phá lưng bấy rồi ông khách miên đợt tay phương chụp sọc xâm khăn chết ổ tờ hời. Ai bật tay đợt tay có cổng phương bởi nhập sang xong phương đợt tay phương rộng bọc luôn lặng đại.